Faatalofa atu Samoa, i le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso, le Ao o le Ekalesia. Lona alofa lea ua tatou aulia manuia faatasi mai ai lenei taeao fou. Ua ia faaopoopo i aso faitauina o lo outou soifua ma lo matou ola. Samoa, omaia, tatou tapuai atu i le Atua. Lou agaga e, ia e faamanu atu i le Alii. O mea uma foi o i totonu ia te au, ia faamanu i Lona Suafa Paia. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. Le Atua Silisili Ese lo matou Tama Paia, ua matou o mai i ou luma i lenei taeao e ala i la matou tapuaiga. Matou te omai se i o matou momoli le agaga faafetai i lau afio, aua o lou alofa lea ua mafai ai ona matou faataunuu la matou tapuaiga nei. Peitai le Alii e, matou te omai ma lo matou le atoatoa ma le matua faatauvaa lava i ou luma. Ua matou tatalo, afio maia Agaga Paia, se i e fesoasoaniina lo matou vaivai, ia o matou faia ai lenei tapuaiga i le agaga o le faamaoni lava i ou luma. Iu ai mea uma i le viiga o lou Suafa Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, ua matou ole ma tatalo atu ai. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia. Tusi Faitau mo i tatou i lenei aso, ua maua mai le feagaiga tuai. O le Tusi o Salamo e 82. Ou te faitauina le fuaiupu 1 ma le 2 ma le fuaiupu e 8. Ua ou filifilia foi lea e fai ma matua o le ta lauga i lenei taeao. Faafofoga maia, o Afioga Paia a le Atua. O lo o tu le Atua i le faapotopotoga a le Atua. O lo o faamasino Ia i luma o Atua. Tou te faamasino ma le le tonu seia afea? Ma outou faailogaina e ua amioleaga seia afea? Le Atua e, ia e tulai mai, ia e faamasino le lalolagi, auā o oe e te faia nuu uma lava mou tofi. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o ana Afioga Paia, tumau pea ia te Ia Lona lava viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau. O le manatu autu mo i tatou i lenei aso e faapea, o le Atua malosi, o le Atua malosi. O le ulutala o lo o tusi i le tusi faitau, o le aoaiga o faipule o le nuu, ia pe faapea foi, o le aoaiga o matai o le nuu. O le upu malosi lea e taumafai le autu e faamatala. E afua ai le autu o le upu aoaiga, na e faamatala ai, o le Atua malosi. Le Atua malosi lena, na te mafai ona faasaosao ala piopio o le tagata amioleaga. A o le Atua faamasino amiotonu, na te aoai puleganuu, na te faatonu foi i faamasinoga a le tagata le amiotonu. Le Atua e faamaoni Lona alofa i le tagata mativa ma le vaivai. I le fuaiupu 1 ma le 2, o lo o tu ai le Atua i le faapotopotoga o le fanau a le Atua. O lo o faamasino atu i tagata fia amio atua. Tou te faamasino ma le le tonu seia afea? O le finagalo o le Atua, aua ne i outou faailoga tagata i le taimi o le faamasinoga. Fai le mea sao, fai le mea moni, faalagolago i le Agaga Paia faaiuga, pe faipule, pe alii, aua le fefe. Fai le faaiuga ma le amiotonu. Molimau le Tusi a Teuteronome mataupu muamua le fuaiupu e 17. Aua tou te faailoga se tasi i le faamasinoga, e pei ona outou faalogologo i le tagatanuu, ia faapea foi i le Alii. Aua lava tou te fefefe i tagata, auā o le faamasinoga, oi lo outou Atua lea. A o le mea faigata ia te outou, ia aumai lea ia te au, ou te faalogologo i ai. Lea ua aoai ma faatonu le Atua i faipule o le nuu, aua le fefe pe a tu i le tulaga o le faamasino, pe alii taua, pe alii sili, mauoa pe malosi, pe vaivai, faamasino ma le amiotonu. Ae afai e i ai se mea faigata ia te outou, ia aumai lea ia te au, ou te faalogologo i ai. Ta'u i le Atua se mea faigata, se i faafofoga le Atua, o Ia na te faailoa mai ia te i tatou mea e iso pe palo ai lo tatou iloa. O le mea e gata ai le iloa o le tagata, o i ina e amatamea ai le Atua poto. I le fuaiupu e 3 e oo i le 5, o lo o aoao ai e le Atua faipule o le nuu i le alofa. Ia outou faamasino ma le alofa i le tagata vaivai, atoa ma e ua matuaoti. Aua tou te faaituau iā outou faaiuga fai, a ia fai ma le tonu. Aua tou te tauleagaina le tagata puapuagatia ma e matitiva, a ia outou alolofa atu, faamafanafanaai ma fafaga ia te i latou, ma ia outou faaola i e vaivai ma e matitiva, ma laveaina i latou mai lima o e amioleaga. Le molimau foi lea i le tusi a Iopu, mataupu e 29 o lona fuaiupu e 12, auā na ou laveaina le ua puapuagaina, ina ua valaau mai o ia, ma le ua au matuā, atoa ma e ua leai sona fesoasoani. Samoa ma ona taitai, ia fai outou ma laveai i le atunuu. Ua le mapu le fetauai i luga o upega tafailagi. Ua pei o se vaa ua leai se tapasā e faatonutonu ai le folauga. Afai o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, fai ia tasi le loto e faatuatua ai Samoa i le Atua. Ae le o le faatuatua o le isi pati le tiapolo e talepe le filemu ma le nofo lelei o Samoa. So o se tagata ua fuli i ai le tua o le Atua, tagata lena na te faatupuina vevesi, feitagai, fai mea leaga. Ua lelei mea leaga uma i lona loto. Ua leai se tofa e malu ai se Malo, se Ekalesia, se nuu, se aiga, e oo lava i fanau. I le fuaiupu e 6, 7 ma le 8, o lo o fetalai ai le Atua i faipule o le nuu. Faaita tou te amio atua, po o fanau foi outou a le Silisili Ese, a o lea e oti foi outou i le agasala, ma pauu foi outou pei o alii o le nuu. Le molimau a Mika i le mataupu e 7 o le fuaiupu e 2, ua fano le ua lelei ai le nuu, leai se tasi ua amiotonu. Latou te lamalama uma ina ia fasioti tagata, latou taitasi ma tuli i lona uso. O le mea ua tupu i le nuu, ua feoti tagata na lelei ai le nuu, ae toe o tagata leaga. Ua leai se alofa i le uso, ae ua na o le ola taulamalama i le uso e fasioti ma tuliesea. Samoa, o le tuualalo a le auauna, e fai ma manatu, e faatupu manatu ia te oe Samoa. Muamua, o le lotu, o le falemai mo e agasala, ae le se mataaga mo le au paia. The church is the hospital for sinners, not a museum for saints. A le auai le Atua ma oe i taimi o matagi ma afā, e tuuimomomoina oe, ae a i ai faatasi ma le Atua, e mausali ma faatumauina oe. Storms without God will break you. Storms with God will build you. O le fefe, e lua ona faauigaina. O le tuu o mea uma ae momoe i le atoa. Po o le alu i ai, sa le foi ina ia malo ai. Fear has two meanings. Forget everything and run, or face everything and rise. O le taimi e pei o le vai e tafe. E le mafai ona e pai faalua i le vai ua tafe atu, auā o le suāvai ua alu atu, e le toe sau. Faaaoga tatau le taimi ua maua. Time is like a river. You cannot touch the same water twice because the flow that has passed will never pass again. Enjoy every moment of your life. O le sekone e mafai ona suia ai le aso. O le aso e tasi, e mafai ai ona suia le ola. O le ola e tasi, na te mafai ona suia le lalolagi. One moment can change a day. One day can change a life. And one life can change the world. O le ola manuia, e le o le iuga lea. O le ola faiaina, e le o le mutaaga foi lea. Ae o le loto e faaauau ai, o le mea sili lea ona tāua. Success is not final. Failure is not fatal. It is the courage to continue that counts. O le laau na totō e se tasi i le tele o tausaga ua mavae, o lo o saofai ai se isi i lona paolo i le taimi nei. Someone is sitting in the shade today because someone planted a tree a long time ago. Taumafai e fai oe ma nuanua i ituaso o le puaoa o le isi tagata. Try to be a rainbow in someone's clouds. Samoa, ma lau faigamalo, ia fai oe ma nuanua e faailoa le alofa i lou atunuu o Samoa. O oe o le nuanua e manino ai tagata i mea na tau faanenefu ai Samoa. E tele lanu o le nuanua ma fesuiai i taimi uma. Ia faapena le tele o lo outou alofa ma lo outou faamaoni i ou tagata, ina ia moni lo ta faavae, e faavae i le Atua Samoa. Ona tatou vaaia lea o se atunuu kerisiano ma le fealofani, fai ma atunuu saoloto ma ola fiafia, fai ma atunuu e pulea e le Atua malosi, pei ona fai mai le tatou manatu autu, o le Atua malosi. Amene. Tatou ifo ma faamaulalo i luma o le Atua e ala i le tatalo. Le Atua faafofoga tatalo e. O le Atua lava lau afio e malie ai o matou manao i mea lelei uma lava. O le Atua lava lau afio o le alofa fua ma le alofa mutimutivale. Ua telegese lou toasa a o lou alofa ua faamuamua pea i luga o Samoa ma ona tagata ma i matou uma ma lenei lalolagi. Ua matou omai ai i ou luma i lenei taeao. Matou te faafoi atu le viiga ma le faafetai i lau afio. Auā ua silisili ese ma ofoofogia lou alofa ia Samoa ma ona tagata. Ua le gata i Samoa o taape ma salalau i atunuu e mamao, a ua faapea foi i Samoa nei. Matou faalogologo i leitio ma matou matamata i TV, tele atunuu o le lalolagi, tele le toto masaa ma le loimata maligi, tele taua ma fevaevaeaiga. E oo lava i au galuega mamana ma le matautia matou te fefefe ai, i lologa ma mafuie o matagi ma afa, ae paga lava le tele o lou alofa ia Samoa. E ui lava o se atunuu ua agasala ma leaga ona tagata i ou luma, i ona taitai seia oo lava i ona tagata lautele, malo pule faafetai le Atua. Ua e le silasila ai i o matou leaga, a ua e alofa pea pea lava pea ia Samoa ma ona tagata. Faafetai i lou faaaogaina o matou tagata faatauvaa ma le le atoatoa lava i ou luma, e ala i le folafolaina o ou Afioga Paia. Le Atua faafetai i lou faapupula ma lou faamalamalama, o lou faafaigofie o le uiga tonu o au Afioga Paia, ua manuia ai lo matou valaauina i au feau. Sili le loto faafetai i lou Alo pele o Iesu Keriso, na ofoina atoa mai lona soifua, ia ola ma magalo ai le lalolagi agasala ma o matou tagata. Tumau pea i lou Suafa le viiga, nei ma aso uma lava e oo i le faavavau. Le Atua e, matou faatoese i ou luma i lenei taeao. Faamagalo Samoa, faamagalo i ona taitai seia oo lava i ona tagata lautele. Faamagalo tagatanuu o si o matou atunuu o Samoa, o aiga ma fanau i so o se atunuu o lenei lalolagi, faapea foi Samoa nei. Aua ua leai lava se tasi o lenei lalolagi ma i matou uma lava e tonu ma atoatoa i ou luma. Tama e, ua matou faatoese i ou luma, ia e alofa mai, faamama ma faamagalo i matou uma taitoatasi, i le toto paia o lou Alo pele o Iesu Keriso. Lenei taeao le Atua ua matou valaau i lau afio alofa mai, la matou folauga i lenei tausaga, tautai pea lau afio, tatou o ma lau afio, e taunuu manuia ai la matou folauga i le faaiuga o lenei tausaga i lou alofa ma lou agalelei. Alofagia le taape ma le salalau ai, tama fanau a si o matou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi, faapea foi i Samoa nei. I ai pea le manuia, le fiafia ma le filemu o lau afio ia i matou uma. Faatasi maia mo i matou i lenei aso, iu ai le aso ina ua po, tumau pea lou alofa mo i matou. O le matou tatalo lea ma le matou olega i ou luma le Atua e, faatasi ai ma o matou manao, faia pea lou finagalo aua lava ma le matou faatauanau. I lou Suafa lava Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, ua matou ole ma tatalo atu ai. Amene.